Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Sinta Anissa, mahasiswa UIN Raden Intar Lampung, Fakultas Ekonomi dan Bisnis Islam, jurusan Perbankan Syariah. Pada kesempatan kali ini, saya akan menjelaskan sedikit informasi tentang etika batuk dan bersin untuk mencegah penyebaran virus corona. Video ini dibuat untuk memenuhi tugas KKN dari rumah tahun akademik 2019-2020 Universitas Islam Negeri Raden Intar Lampung. Berikut videonya. Pertama-tama, kita harus mengetahui terlebih dahulu apa itu coronavirus. Coronavirus adalah virus yang menyerang sistem pernafasan, yang bisa menyebabkan gangguan ringan pada sistem pernafasan, infeksi paru-paru yang berat, hingga kematian. Coronavirus dapat menyebar antara manusia ke manusia. Virus ini bisa menyerang siapa saja, seperti lansia, orang dewasa, anak-anak, bayi, termasuk ibu hamil dan ibu menyusui. Coronavirus pertama kali ditemukan di kota Wuhan, China pada akhir Desember 2019. Virus ini sangat mudah menyebar antara manusia ke manusia melalui tetesan cairan dari mulut dan hidung saat orang yang terinfeksi sedang batuk atau bersin, mirip dengan cara penularan penyakit flu. Tetesan cairan dari mulut dan hidung pasien tersebut bisa jatuh dan tertinggal pada mulut dan hidung orang lain yang berada di dekatnya, bahkan dihisap dan terserap ke dalam paru-paru orang tersebut melalui hidungnya. Oleh sebab itu, tata cara batuk yang benar sangat dibutuhkan dalam masa pandemi ini. Berikut adalah penjelasannya. Kamu sakit? Enggak kok, tadi kena debu aja. Kamu tahu gak sih kalau batuk dan bersin itu ada adabnya? Wah, emang ada? Ada. Ada adab yang benar dan ada adab yang salah. Yang kamu lakukan tadi itu adab yang salah. Karena kalau kamu batuk kayak gini, kuman yang ada di tangan kamu itu bisa menempel ke benda-benda yang ada di sekitar dan berpotensi menularkan ke orang lain. Oh, terus adab yang benar tuh kayak mana? Adab yang benar itu yang pertama, kamu harus pakai masker. Yang kedua, kalau kamu nggak punya masker, kamu bisa pakai tisu yang sekali pakai dibuang, atau kamu bisa menutupi mulut dengan tangan bagian dalam kayak gitu. Dan yang terakhir, jangan lupa cuci tangan sesering mungkin. Nih, jangan lupa pakai masker.